Уӕ изӕр хорз, зынаргъ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ. Арӕзтады министрады уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Хорз фадат амалиуӕгад рауӕрӕх кӕнынӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл экономикон райрӕзты министрад расидт конкурс. Фӕхуыздӕр эпидемиологон уавӕр сывӕллӕтты рынчындон кусын райдайдзӕнис ӕрвылбонон режимы. Сӕ архайдӕн уыд ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Арӕзтады министрад бавдыста хыгъд ивгъуыд аз йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй пандемиямӕ ӕнӕкӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Коронавирусы пандемиямӕ нӕкӕсгӕйӕ ивгъуыд азы инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 98%. Программӕмӕ иумиаг сисгӕ хаст уыд 23 социалон нысаниуӕджы объекты, куыд горӕты, афтӕ районты дӕр, стӕй инженерон ӕмӕ фӕндагон транспортон инфраструктурӕйы арӕзтад ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Сентябры мӕйы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд цыппар стъалыйон нозагдон Ирыстон, фӕцис гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ йыл бахардз иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы. Цхинвалы арӕзт фӕцис Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл комплексы арӕзтад. Уымӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 2010 2019 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 60 милуан сомы. Кӕронмӕ фӕцис театралон фӕзуаты цур фонтаны арӕзтад дӕр. Куыстытӕ ӕххӕст кодта Цӕгат Ирыстойнаг компани «Промикс» ӕмӕ йӕ арӕзтадыл бахардз 23 милуан сомӕй фылдӕр. 2020 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты горӕты астонджы. Арӕзт ма фӕцис стратегион объект паддзахадон фӕсауӕрцты бӕстыхайы арӕзтад дӕр. Уый арӕзт ӕрцыд Цхинвалӕн цӕгат-ныгуылӕнырдыгӕй раздӕры авиацион заводы территорийыл ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 43 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 6 милуан сомы сты ифтонгад самал кӕнынӕн. Кӕронмӕ бахӕццӕ хъӕбӕр цардагон бырӕтты полигоны арӕзтад дӕр. Ацӕугӕ азӕй рахаст ӕрцыд дыууӕ объекты арӕзтад. Уыдон сты ӕртыккӕгӕм скъола ӕмӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты арӕзтад. Ивгъуыд аз инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй арӕзтады министрад хъуамӕ бахардз кодтаид иу миллиард ӕмӕ 454 милуан сомы. Объекты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодтой 12 генералон подрядон организацийы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты бынӕттон арӕзтадон фирмӕтӕ. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хорз фадат амалиуӕгад райтынг кӕнынӕн. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны программӕйы фӕлгӕтты хицауады ӕрдыгӕй дарддӕр ӕххуыс цӕуы амалиуӕггӕнджытӕн. Ныридӕгӕн хицауады сайтыл ис кредит райсыны тыххӕй цы документтӕ бавдисын хъӕуы, уыдон номхыгъд. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Экономикон райрӕзты министрад расидт конкурс льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл. Кредит райсыны тыххӕй куырдиат бадӕтты сӕ бон у куыд амалиуӕггӕнджытӕн, афтӕ коммерцион организацитӕн дӕр. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у, кредит райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бӕлвырд информаци райсыны тыххӕй бахатӕн ис типографийы бӕстыхаймӕ. Нохмӕ утвержденный иунӕг стариктаг нӕм ис заявка дӕр ма йӕхӕдӕг проект арӕзт утвержденный хицауады. Ма афтӕ нӕу, что мӕн адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи гъӕрӕй йӕхи сдӕтӕ ныффыста. Ис бланктӕ, специальный бланктӕ. Ма кӕй фӕнды конкурсмӕ участвовать кӕна, мӕнӕ уыцы льготный кредит райсынӕн, уыдон хъуамӕ бацӕуой нӕмӕнгӕй уырдӕм. Мӕ ус утвержденный бланктӕ райсы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ саразой сӕ бланктӕ. Нӕмӕнгӕй ноджы мӕ повторять кӕнын, афтӕ нӕй, мӕ дӕхи къухӕй ныффыстай, мӕнӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ мӕ уым ис бланк утвержденный хицауады. Мӕ усы бланк хъуамӕ усы бланктӕм гӕсгӕ хъуамӕ саразой дӕ заявкӕ. Козаты Роин банысан кодта, зӕгъгӕ, бавдисгӕ бизнес-проектты ӕхсӕн сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы фермеры хӕдзарадтӕм, кӕцытӕ сӕ архайды фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгты ифтонг кӕнынц гъӕдджын хӕлцадон продукттӕй. Куырдиӕттӕм ӕркӕсы хъусдарӕг совет, кӕцыйы сконды ис авд адӕймаджы. Кредит лӕвӕрд цӕуы 3 азы мгъуыдмӕ, афӕдз 5% фидгӕйӕ. 3 азы фӕстӕ кредит хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй фыст ӕрцӕуа. Дӕттын чай 3 азмӕ. Сумма курайчлар, сумма проектын хъуамӕ фест. Мӕнӕ мӕ авиоз хъӕуы, мӕнӕ хъуамӕ расписанный проектами да. Ма усе этаптӕм гӕсгӕ сӕ хъуамӕ аразой. Иу этап. Йӕ бизнес-планы мидӕг фыст вӕййы значит, фыццаг этапы ӕз хъуамӕ балхӕнон сыдӕр, стӕй хъуамӕ скъохон, допустим, стӕй хъуамӕ скӕцорозон, стӕй, ну, в общем, расписание вӕййы. Сӕрмагонд амалиуӕггӕнӕгӕн кредит иууыл фылдӕр раттӕн ис 600 000 сомы. Коммерцион организацитӕн та сӕ бон райсын у милуан ӕмӕ 500 000 сомы. 600 000 сомы кредит райсыны тыххӕй банк домы, цӕмӕй кредит чи исы, уымӕн уа ӕртӕ поручителы. Милуан ӕмӕ ӕрдӕг райсыны тыххӕй та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у кредиты ныхмӕ банкӕн ӕнӕзмӕлгӕ исад ныууадзын. Ацы аз цалдӕр амалиуӕггӕнӕджы бафиддзысты 3 азы размӕ цы кредиттӕ райстой, уыдон. Ацы хъуыддаг та фадат ратдзӕн льготон кредиттӕ фылдӕр адӕмӕн раттынӕн. Алы аз дӕр махмӕ вӕййы ну, средняя писам 55, 50, ну, 50, 55 амалиуӕггӕнӕг иу райсы кредиттӕ. Иуыл иумӕ 3 азы мидӕг райстой 157 адӕймагӕн. Мӕнӕ суммӕ уыди 1 миллион, 3 миллионы. Фӕлӕ ацы аз нӕ бюджет фӕфылдӕр и, бюджет махӕн фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ацы 40 азы мидӕг бюджет махӕн рӕзы, мӕ рӕзы, дзӕбӕх рӕзы, афтӕ дзӕбӕх темптӕй. Мӕ ацы аз махӕн нӕ бюджетӕн босӕвджыни 80 миллионы. Иумӕ нол ӕртӕмӕ ссӕдз, фӕлӕ 80 миллионы. Ӕмӕ ма августӕй фӕстӕмӕ фыццаг кредит кӕсы радтам стӕсӕм азы. А уыдон уже хъуамӕ августы ӕрбацӕуой уже иууылдӕр, нӕхъӕн йӕ дело дӕр, йӕ кредит дӕр, йӕ проценттӕ дӕр иууылдӕр хъуамӕ ӕрбацӕуой. Мӕ ма нын августы уже дополнительно уже не 1 миллионӕй фылдӕр, ну, где-то иу дӕсмӕ 22 миллионӕй июнь нӕ махӕн абон ацы нӕ бон у раттын кредиттӕ. Мӕ иу хай ратдзыстӕм мӕнӕ ерын, иннӕ хай та августы куы ӕрбацӕуа. Кредиттӕ раттыны фӕстӕ бӕрӕг фӕцӕуы, финансон фӕрӕзтӕ кредитортӕ куыд хардз кӕнынц, уый. Арӕзт ӕрцыд цӕстдарды системӕ, уыдон нысанмӕздӕхтӕй хардз цӕуынц ӕви нӕ, уый тыххӕй. Ацы закъон ист ӕрцыд 2010 азы президент Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй. Ӕрвылаз дӕр бюджетӕй хицӕн ӕрцӕуы 2% сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕй. Уымӕй уӕлдай ма кредиттӕ рӕстӕгыл бафидыны фӕстӕ фылдӕр кӕны бюджетон хай дӕр. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Бӕрӕг фӕкъаддӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц, уымӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕнис сывӕллӕтты рынчындоны бӕстыхайы сырх зонӕ. Ам ӕххӕст ӕрцӕудзысты дезинфекци, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ ӕмӕ медицинон уагдон кусын райдайдзӕнис ӕрвылбонон режимы. Ӕрдӕг азӕй фылдӕр сывӕллӕтты рынчындоны хос кодтой коронавирусӕй рынчынтӕн. Ныр нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр фӕхуыздӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ коронавирусӕй рынчынтӕн хос кӕндзысты ӕрмӕстдӕр инфекцион хайады. Сывӕллӕтты рынчындон та райдайдзӕн йӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Нӕ республикӕйы сӕйраг медицинон уагдон фӕстӕмӕ здӕхы йӕ куысты ӕрвылбонон режиммӕ. Цалдӕр мӕй ам дохтыртӕ тох кодтой коронавирусы пандемияйы ныхмӕ, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы къаддӕр кӕны ковид-ӕнудӕсӕй рынчынты нымӕц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ сывӕллӕтты рынчындоны бӕстыхайы сырх зонӕ сӕхгӕнын. Ам ма ис цыппар рынчыны, фӕлӕ уыдон дӕр ӕввахс рӕстӕджы акӕндзысты инфекцион хайадмӕ. Сейчас в эти минуты идет работа по освобождению здания детской больницы и переводу оставшихся там четверых пациентов в инфекционное отделение республиканской больницы. Стационары ӕрӕвнӕлдтой рӕстӕгмӕ ам цы ифтонгад сӕвӕрдтой, уый айсынмӕ. Ист цӕуынц, сырх ӕмӕ сыгъдӕг зонӕты хсӕн арӕзт цы гӕрӕнтӕ ӕрцыд, уыдон дӕр, сынтӕджытӕ ӕмӕ хуыссӕнгӕрзтӕ дӕр дезинфекцигонд ӕрцӕудзысты бӕстонӕй. Дню детской больницы полностью будет освобождено, будет продезинфицировано и подготовлено к переходу в обычный режим. И мы все этому, конечно, очень рады вместе с персоналом детской больницы. Ныры рӕстӕджы ам хос кӕнынц коронавирусы инфекцийӕ рынчын 21 адӕймагӕн. Уыдонӕй иуӕн йӕ уавӕр уӕззау ӕмӕ иу у туаггуыры ифтонгадмӕ. Хъыгагӕн, ацӕугӕ къуыри ацы низӕй амард ноджыдӕр иу рынчын. Прошедшую неделю у нас был один смертный случай пациента с COVID, который имел множество осложнений другого характера. И все остальные пациенты у нас сейчас в удовлетворительном состоянии. И один пациент, как я уже сказала, в тяжелом. Быценты Индирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ медицинон хъусдард фӕлӕмӕгъдӕр уа. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у къухтӕ ӕхсын ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты маскӕтӕ дарыны домӕн ӕххӕст кӕнын. Бязырты Стелла, Къоцты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ныр 2 боны горӕты коммуналон службӕтӕ кусынц Цхинвалы уынгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныныл. Фыццаг уал уыдон митӕй асыгъдӕг кодтой ахуырадон ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уагдӕттӕм бахизӕнтӕ. Уый фӕстӕ та ӕрывнӕлдтой егъаудӕр уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ ӕвзарынц зындзинӕдтӕ транспорты бастдзинад сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн уал бантыст Зар, Рустау, Монастъер ӕмӕ Залдайы хъӕуты фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнын. Абон ӕмӕ сом та техникӕ кусдзӕн Стырком, Ортъеу ӕмӕ Сарабукы хъӕутӕм фӕндӕгтыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цы хӕс кодтой куыд традицион, афтӕ ног номыртӕ дӕр. Аивадуарзджытӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» артисттыл. Уыдон сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодтой цымыдисон концертон программӕ, цыран ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты аланты тых, ӕхсар ӕмӕ ӕцӕг удыхъӕд. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт Паддзахадон драмон театры зал адӕмӕй уыд йемыдзаг. Паддзахадон ансамблы ног программӕйы сты куыд традицион кафты номыртӕ, афтӕ ногтӕ дӕр. Ансамблы нӕлгоймӕгты хоры сыххӕстгонд зарджытӕ ӕмӕ декорацитӕ сценӕмӕкӕсджыты хуыдтой рагон дугмӕ ӕмӕ сӕ зонгӕ кодтой ирон национ культурӕимӕ. Симды репертуар у алыхуызон, уым сты кӕсгон, абхазаг, авайраг ӕмӕ ӕндӕр кавказаг адӕмты кӕфтытӕ. Сӕрмагондӕй зӕгъын хъӕуы артисты уӕлӕдарӕсы тыххӕй. Уыдон бахуыдтой дзӕуджыхъӕуккаг дӕсныхуайджытӕ Токмайты Милана ӕмӕ Годжыцаты Изольда. Ирд ӕмӕ аив сценӕйӕн уӕлӕдарӕс ӕрмӕст кафты мидис не вдисы, фӕлӕ ма сценӕмӕкӕсджытӕн лӕвар кӕны эстетикон зӕрдӕйы равг дӕр. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сценӕйыл рухсытӕ кӕй сыгъдысты, кафты номыртӕ куыд ӕххӕст цыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Ирон адӕмон кафт Симды хӕсгӕнгӕ кафджытӕ сценӕйыл рауӕрӕх кодтой диссаджы рӕсугъд эстетикон ӕмӕ рагон адӕмон кафты нывтӕ, кӕцы сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ барухс кодта, куыд аив ӕмӕ рӕсугъдӕй ӕххӕст ӕрцыд, уымӕй ӕмӕ кӕцыйыл ӕвдыст ӕрцыд аланты тых, ӕхсар ӕмӕ ӕцӕг удыгъӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ансамблы архайдӕн кӕддӕриддӕр аргъгӕнӕг сты сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ ныр дӕр кафты номыртӕй алкӕцыйыл дӕр ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Ансамблы гимн ӕххӕстгӕнгӕ та зал адӕм уыдонӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Концертмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатолий дӕр уый раарфӕ кодта артисттӕн ӕмӕ сын балӕвар кодта дидинджытӕ. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕцӕг сфӕлдыстадон хӕзнатӕ, афтӕ зӕгъӕн ис курдиатджын нывгӕнӕг Санахъоты Валерийы куыстытӕй. Уымӕн йӕ рухс ном ссарыны нысанӕн Дзауы районы уагъд ӕрцыд Гаглойты Багиры нывты равдыст. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр аргъ скодтой нывгӕнӕджы аивадӕн, стӕй бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ базыдтой Валерийы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Равдысты уыд нӕ дӕр. Нывгӕнӕг Гаглойты Багиры куыстыты равдыст фенынмӕ Дзауы поселочы клубмӕ ӕрбацыдысты аивад чи уарзы, уыдон. Равдыст уагъд ӕрцыд зынгон нывгӕнӕг Санахъоты Валерийы номыл, кӕцы не хсӕнӕй ахицӕн ацӕугӕ азы. Нывгӕнӕг йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕцӕг хӕзнатӕ, йӕ конд нывты уыцы-иу рӕстӕджы ӕвдыст цӕуынц ӕцӕгдзинад дӕр ӕмӕ авторы миддуне дӕр. Зынгон курдиатджын нывгӕнӕджы ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаджы рухс номыры мысынмӕ ӕрбамбырд сты йӕ хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ, йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Валерий хӕрзчысылӕй бауарзта нывкӕныны хъуыддаг. 5 азы дӕ фӕлӕ суанг йӕ мӕлӕты бонмӕ йӕ къарандас ӕмӕ йӕ къис никуы ахаудтой. Валери скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ дӕр ныв кодта уроктыл дӕр, ме мгӕрттӕ куыд дзурынц, перерывтыл дӕр йӕ зӕрдӕ хсайдта ныв кӕнынмӕ. Мӕ фӕрсогӕй куы акасти, уӕд-иу йӕ зӕрдӕмӕ фӕсыд, уыдон дӕр иу аныв кодта. Мадзал сорганизацигӕнджытӕн ӕмӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта культурӕйы министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Зассеты Жанна ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Санахъоты Валерийӕ куыд историон гоймагӕй, афтӕ сӕрыстыр сты ӕрмӕст Дзауы районы нӕ, цыран райгуырд, схъомыл ӕмӕ арӕзт йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр ӕмӕ йӕ бинойнагӕн радта ирон культурӕйы национ хӕзнадонмӕ уый куыстытӕ бахӕссыны фӕдыл сертификат. Большое благодарственное письмо направлено в адрес администрации Джавского района. Благодарность за организацию этой всей работы, которая здесь есть. И отдельно грамота Министерства культуры вручается отделу культуры Джавского района за ту работу, которую в рамках программы духовно-нравственного воспитания, в целом воспитания к и любви к своей культуре. Равдысты организатор Гаглойты Багир, кӕцы Санахъоты Валерий зыдта бирӕ азты, ӕрдзырдта сӕ миййаг сфӕлдыстадон архайды фӕдыл йӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ ӕрымысыд нывгӕнӕджы цардӕй цымыдисон цаутӕ. Мӕ ныхас зӕгъын фӕнды Валерикимӕ. Ам же нывкӕн райдыдта училище бастис. Ӕз уже курсах кодта, ӕз восьмой классы. Валерика ида загъта речи. Восьмой класс сразу дыккаг курсы сывӕрдтой училище. Я так федтой, федчата сразу дыккаг курсы сывӕрдтой. Ай баш уханудис. Феня федтой, Валерика. Фазян юфаст. Мӕ фӕшӕл Hasonló rossz Валерика кӕсган мен hasonló zagen. Mä egész azt már кӕсган liste zamítsan Hoftartasztiszona azt Steve vetjana kellnek ezt az выставка. Mä mene buznek Galina haftarta mä így аппарат куттум. Ez nem engem kovasztrozodom. Kell nem кӕсы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бирӕ ног ӕмӕ цымыдисон хабӕрттӕ базыдтой адӕмон нывгӕнӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Санахъоты Валерӕимӕ куыстам бирӕ рӕстӕджы иумӕ. Тынг адӕймаг уыдис, зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Бирӕ хӕттыты-иу куысты уагътам конкурстӕ. Мӕ-иу нӕм уыдис жюрийӕ, мӕ-иу ӕй куы фарстам, кӕй ныв хуыздӕр у, куы йӕ хуыдтам, уӕд-иу нын афтӕ: Ой, ме сымах та мӕхӕдӕг мӕнӕй хуыздӕр зонут. Ӕз дам уыйбӕрц нӕ зонын, сымах дам тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг кӕй уыдис, уый алхатт дӕр зынди, уымӕн мӕ адӕм-иу ӕмсыдӕстӕмӕ-иу ын алыгъуызон куыстытӕ бахастой, фӕлӕ никуы никӕмӕн загъта, никуы никӕй фӕхъыг кодта. Гаглойты Багирӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй йын бирӕ-бирӕ ӕнтыстытӕ сӕрыстырджы стӕм, уӕд нӕ низ ӕмӕ йын бирӕ фӕндтӕ, рӕсугъд фӕндтӕ уыдонӕн сӕххӕст кӕной. Санахъоты Валерий хиуӕттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой равдысты организацигӕнджытӕн, кӕй ӕрымысыдысты ӕмӕ не сфӕлдыстадӕн ахӕм аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Бузныг зӕгъын мӕ фӕнды Багирӕн. Багир, кӕй нӕ ӕрбахуыдтай абон дӕ нывтӕ ӕвдыстмӕ. Уынӕм ӕй иуылдӕр, ӕхсызгон нын у, мӕнӕн иуылдӕр зӕрдӕмӕ сӕвгӕстӕ уӕ нывтӕ, уӕ куыст иуылдӕр у, мӕнӕ цӕвынӕм. Ноджыдӕр нын стыр бузныг. Стыр бузныг ма дын ноджы журналимӕ абон дӕ равдыст кӕй сарӕзтай. Санахъоты Валерийы номыл стыр ахсджиаг хъуыддаг сарӕзтай мӕ дын ноджыдӕр стыр бузныг. Абон нӕ фарсмӕ нал и, фӕлӕ дӕ хуызӕн адӕм куы уӕд алхатт дӕр хъуыды кӕнджыстӕм, ахӕм адӕм рохуат никуы уыдзысты. Мадзалы фӕуды Дзауы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Галинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, изӕр уыд цымыдисон ӕмӕ уагъд ӕрцыд хъарм уавӕры. Равдысты хгӕд ӕрцыд зарӕг Журавлийӕ. Нывгӕнӕг Санахъоты Валерий мгӕрттӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ Валерий уарзта ацы зарӕг. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Карантины фӕстӕ фыццаг ерыстӕ. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы чысыл спортсменкӕтӕ кӕд сӕхи мидӕг тыхстысты, уӕддӕр равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Ерысты фӕлгӕтты фӕбӕрӕг сты хуыздӕр гимнасткӕтӕ ӕмӕ сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Бязырты Стеллӕ дӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты карантин сисыны фӕстӕ. Ӕвзонг гимнасткӕтӕ аив архайд хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Грация Олимпа турниры ном дӕр дзурӕг у ерысты фӕдыл. Ирд уӕлӕдарӕсы рӕхснӕг ӕмӕ тасаг гимнасткӕтӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой гауызыл. Кӕд тыхстысты, уӕддӕр сывӕллӕттӕ равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Уыдонӕй сӕ иу Тедеты Анна аивадон гимнастикӕйы архайы ӕртӕ азы ӕмӕ ныридӕгӕн у бирӕ майданты хицау. Я немного волновалась, но я справилась. Я довольна собой, и я думаю, что я получу призовое место. Турнир рауад цымыдисон. Чысыл гимнасткӕтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой тӕрхонгӕнджыты ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз. Иунӕджытӕй ӕмӕ командӕйы сконды архайгӕйӕ уыдон барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Ерысты хатт райсынмӕ йӕхи цӕттӕ кодта дӕсаздзыд гимнасткӕ Бекъойты Виктория дӕр. Уый номыр бацӕттӕ кодта булаватимӕ, тыхстис, фӕлӕ йӕ ныфс уыд, хорз кӕй сарӕхсдзӕн, уымӕй. Я в первый раз выступаю с булавами. Я, ну, чуть-чуть волнуюсь, но, думаю, справлюсь. Эстетикон гимнастикӕйӕ Хуссар Ирыстоны Федерацийы президент Цхуырбаты Земӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ саразын. В этом году у нас более расширенный график соревновательный, как выездной, так и наши соревнования местные тоже, их будет больше. И это делается с целью, чтобы наши дети почаще выступали, умели выступать, чтобы мы выявляли их недостатки и на выезде, чтобы они лучше выступали. Сегодняшние соревнования проводятся также с целью формирования сборной команды, которая будет выезжать на всероссийский турнир «Ступень к Олимпу». А также предстоит нам выезд на первенство города Владикавказ в конце месяца. И вот сегодняшние соревнования как раз нам помогут определить состав участников. Ерысты фӕлгӕтты фӕбӕрӕг сты хуыздӕр гимнасткӕтӕ, уыдон баконд ӕрцӕудзысты аивадон гимнастикӕйы ӕмбырдгонды скондмӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы номӕй архайдзысты алыхуызон ӕхсӕнадӕмон ерысты. Биазырты Стелла, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 12 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.